Tasengna aiga lapnarage khallabra. Kanmanadi. Nashimag hojimo. Nang aigi aroiba oise. Nang aina sagatkiba. Manglan kaya do. Ngasidi aremba tareko. Nang aigi hokraba warisingdo. Puthoaga kariba kanagani. Nangshu nangi nungaigani khanba lambiduda chachagro. Aishu aigi lambida chachagragi. Nungaibado oyo ko punsido. Nangna aibu thamoy sengna nusibi khalluba. Aigi wakhal aranba oiram. Ngasidi nangna aigi dama khongpham lingdana lepigani khalluba. Manglan do ngasidi arem tar. Nangi lamnang wahay tabo tajaruba. Ngasidi wajarasan. Ay di tayo na hangi.